Qaphele umongameli walesekethe okwangumongameli wezimanyano zamadodana nabashumayeli the Guilders. Lethe zonke nomama. Hallelujah. Mandiqaphele izikhokhelo zezimanyano ezikhona namhlanje ekusuka as panelists kuzo. Hayi mama. Ndiqaphele ibandla lonke likaKristu kuquka nendwendwe engathi kanti izindwendwele kulomzi. Ndibulise lonke ibandla likaKristu kuquka nabantwana iSunday school nothishala babo. Ndinibulise egameni elihle lika Yesu Kristu umfeli nomvukeli wami ngokunangona phakade. Amen. Amen. Ndizothi apha masikhwele emnqweleni siwelele ngaphesheya. Ngamanye amagama ndiqwela ingqokoqo. Hey stu. Hey. Ndiqaphele kwezi sithethi bezilapha into eye yangxamela ukuba i-common factor bathetha ngokuthobeka kweesile nokuthobeka koYesu Kristu okhwele ngaphezulu kweesile. Ndafumanisa ukuba siyathanda singagoduka sisike ipetini kulomzekelo obuzotywa yile komiti esecaleni kwam. Ndinqwenela ukuthi masikhwele enqweleni siwelele ngaphesheya. Umanda umuntu ohambe awukhangela umgama sewunyathele. Ukuba ikhona imfuneko siwutsibe umda siwelele ngaphesheya. Masithathe umzekelo kaYakobi. Yes. Akuyibona into kokuba ayizumsandawo le ndawo ahleli kuyo angangathi uhleli kakuhle. Kodwa makakhangela izibuko leYabhoki awelele ngaphesheya ubona umkhulwa wakhe. Athi umuntu othetha kakuhle ofana nomshumayeli wami okhohlakeleyo aguquke ekhohlakaleni akwenzileyo enze okulungileyo nokufaneleyo yena uyakulondoloza umphefumulo wakhe. Bendikhangela ilisu apha into kokuba kunjani xa sinokuphuma sonke apha sitshintshe ukwenza satshintshe ukuthetha satshintshe ukunyathela khona ukuze simkholise uThixo. Bendifuna lonto sikophe lento yentobeko ekuthethwa ngalo iesile ndawonye noYesu Kristu okhwele ngaphezulu. Kodwa singabi nayo impazamo yento kokuba sikhukhumale ngamanye amaxesha. Iesile like lafuna ukukhukhumala lacinga uba linto erecognizwayo kulamhlaba seJerusalem. Lalibala uba bekungenxa yento ekhwele ngaphezulu. Xa libuya ngoku lingasamphathanga uYesu zatshintsha izinto. Bendirhalela into yoba sikhwele enqoleni siwelele ngaphesheya. Yabona pha uYesu ungena kule ndlela ebheke eJerusalem ebegqiba kwenza kuphendula izicelo ebezibekwa ngonyana bakaZebhedi. Yebethuna nabamfamfatha abafana bakhalela ukucela izinto ezizobenza babonakale phakathi kwabantu. Wathi niyazi into eniyicelayo. Bendihalela siguqula ukwenza sikhangele izicelo zethu ba sizihlele ngendlela efanelekileyo yona singaphumi kule nkonzo kufana nangezolo. Bendizawunicenga kuloo ndawo onyana bakaze kusemveni koba xa itya konyana bakaZebhedi ebeke wasikelela abantwana abancinci. Yebethi nokusenokwenzeka uba enye ye-responsibility esinayo kukuba singakhangeli imeko yethu kodwa sikhangele nemeko yabantwana bethu uba sibashiya kwigeneration enjani na kweli khaya sikulo rhamente engcwele kaThixo. Bendifuna ukuyitsho lento ukuba kukhona into ekuthiwa xa ibizwa yi-generational curse ikhona ke ne-generational blessing. Sikhangele loo nto mhlawumbi ukwenza kwethu kakuhle singabona kusithiwa umzobe phezu kwentaba awusayi kufihlakala
kanti kubalwa nalo wakho umzi bendihalela sitshintsha ukwenza singayenza lento namhlanje ngoba uthando lukaKristu olubonakaliswa phangela ilizwe lento kokuba bazandlala ingubo luthando luconditionally singayenza impazamo uYesu Kristu uyifuna lento ingumbono we-reciprocal duty mfokamsindo ndiyakunika uyandinika kodwa bangaba asinanto simhlangabeza ngayo uKristu singake sishiyeke sikumhlaba osentlango ngenxa into basibe sentlango ngamente engcwele kaThixo simana ukuvuma ingoma eyodwa andincedekanga komsebenzi wami kanti ingxaki yethu sizenzela ukhuni inhliziyo zethu benisithi masilungise apho yebethunana le incwadi eluhlobo oluthile ngoba olunye incwadi esulufundayo alubhalwanga ngasandla kodwa olunye incwadi lubonakaliswa ngezibonakaliso le ncwadi kwakuyincwadi of a special type uYesu Kristu eyabhalwa kwisithuba semashumi amathandathu ukuyoba kwimashumi asixhenxe eminyaka emveni kokuba uYesu Kristu esukile kulomhlaba bathi abantu ukuba ngaba abavangeli asinoyibhala lembali iyawulahleka singayazi eyona nto besiyenza masiyishicilele yashicilelwa ngelo xesha bendizawuthi ke xa ndiyeka umshumayeli wami zintathu izinto engicela sigoduke siziqaphele olufefe singaluzuza kuThixo lufumaneka kuba simhlangabeza senzokulungileyo yiva xa ithi umbhali ndiwenzele inceba amawaka abandithandayo abayigcinayo imithetho yami akusikho nto yamahala akho nto yamahala nto yakuthi uKristu uzawusinceda kwakuba nathi simhlangabeza mandinenze kumzekelo ube mnye indoda ekuthiwa nguSawule eyake yasikelelwa ikhangela amadonka kokwayo yathi yakusikelelwa le ndoda yabekwe etroneni yobukumkani yakuhlala etroneni yobukumkani yasike yafana iyokha kumasiko wamanye imihlaba amlibala uThixo wakhukhumala lo mfo wasike wabhekela uThixo ulumke manje uThixo angabhekeli kuwe wabhekela uThixo wophelela phezulu kwentaba emfazweni ngenxa into kokuba ebengasekho uThixo eqaleni kwakhe yibethuna kuze sibe safe sibe sisaphilile namhlanje into uThixo sekho eqaleni kwethu ndinganinika lo guarantee kodwa once salentwana yokukhukhumala wemukuThixo uSawule nakwinzala yakhe baphelele ezintabeni emfazweni nonyana bakhe khamente engcwele kaThixo andihaleli lonto athi uThixo mama uvice womama selehamba nawe asikakhwelela uThixo abusithelisa ubuso bakho ngenxa izigqitho lesihleko osenzileyo khamente engcwele kaThixo bendihalele izinto ezintathu bawamndehlapha ngoba abantu sebeshunyayiswe kakhulu bendizawuthi izintathu imfefe phakathi kwezinye endiziqapheleyo uthi lo mbhali yi-prevenient grace ufefe lokuqala ufefe othi thina nokokuba singazani noKristu magcwanini kodwa lube lusikhokhela ngaphambili ngoku yawusesiswini sikamamakho ngandikwazi uThixo yasenzelo lofefe on condition that nathi siyayithobela imithetho yakhe khamente engcwele kaThixo nokuba ke ngoku abantu abakazani nofefe kaThixo kodwa yabenzele nethemba lento kokuba amadodana xa ibuye esixekweni ekseni ngenkonzi yamahlamvu azawuthi indlela nyathela ngayo abe ngonozakuza kwamaZulu throughout 24 hours 7 khamente engcwele kaThixo singamani sibanda siphinde sibe shushu kodwa siyishumayela ivangeli singakuvulanga umlomo ukwenza kwethu sizikhwebule ezintweni ezigwexa ababantu basithwele ufefe ekuthiwa i-prevenient grace beze evangelini kaKristu ngenxa into kokuba kufika ithuba lokuba baguqukele kuYehova ngokuba enenceba enosizi ngobubi ufefe lwesibini endihalela siluqaphele ewezinganinzi indidi zamafefe bathi ndiqaphele izintathu olwesibini kuthi xa lubizwa yi-justifying grace ufefe oluthi noba besingakhange kube khuthuba loba uThixo sizuzise lo fefe ngenxa yokumusha kwethu kodwa uThixo senzelo lo fefe kuthiwa i-justifying grace bona xa ikhwela phezulu kwentaba xa iphela phezulu kwentaba khakhayi ethi bawo baxolele i-justification was that abayazi into abayenzayo xa wena kumbuza uyise uthela uthi mandixolele ababantu wathi kodwa because abayazi into abayenzayo kusefolo lo justifier izenzo zethu ezikhwena angasilahlela izandla
namuhla uYehova uThixo ngoba singumfanekiso wakhe asenzele inceba. Olokugqibela mshumayeli wami i-sanctifying grace ethi noba sesixexile senze izinto eziphambeneyo nezikhohlakeleyo kodwa saguquka uThixo aphinda abe nenceba asondele ngakuthi. Masihambeni into zakuthi sibheke ekhaya sixakathile simane ukuthi into ohamba ngaphezulu kwentaba disela amanzi ovuyo phezulu angasikelela uThixo nale Bantingville bawumfundisi wami bawumongameli ingakhe itshintshe ifuthele ezinye i-circuits ibe kule district ifuthele ezinye district kodwa phela intshule khona lento ibe intshule eBantingville asithathe isigqibo lamakholwa athi xa siphuma pha asizophinde sihambe ngecebo labangendawo ayisusinceda nto lonto siyatshintsha ukwenza siyithobela imithetho yethunana sizi advocates ze democracy. Some of us were involved with revolution kodwa phecaweni tozakuthi ayina space kakhulu siyasimamela uThixo ukuthetha kukaThixo senze kaThixo intando siyiyeke impeko ye-majority hlezi majority ikhokhelele kwintshabalalo khamente engcwele kaThixo kuthiwa limxinwa isangwe sawungena ngalo kunjalo nje yoba ngumcha sibe sikhona iscreen okanye iprojector eveza iprofile nebiography yakho kumane kubuzwa mfokatshona uba inguwe nalowa ayinguwe nalowa othi makasisondeze esiscreen mhlamba uboni kakuhle into zakuthi sisazawuphendula ikwathi omnye umntwana apha xa ivuma ingoma wathi zawutyhilwe incwadi ngemisizokugqibela yebethunana masingenzi ngongakhathali ongathi kuseSodom naseGomora bake bangakhathala abantu wafika ngengqumbo yakho uThixo wayichabalalisa bendihalela ukunilumkisa siguquke sonke babuza abantu ba iBantingville yenza ngantoni na kanti sembethe ufefelo kaThixo sembethe ezinye ingubo sizihazule esifanele ukuhazulwa sizike siguqukele kuYehova jonga ukumkani uAhabi xa ndikuyeka mhamenti walapha ukumkani uAhabi wakwathenze isenzo esikhohlakeleyo wabulala uNabhoti kodwa wasikwa imfesane uYehova wathetha noEliya uyambona nokumkani uAhabi ukuzithoba kwakhe yebethuna ngifuna ukunibonisa iziphumo zokuthobeka uyambona ukumkani uAhabi ukuzithoba kwakhe ngenxa yeso senzo waxolelwa but ngenxa yokukhukhumala kwenhliziyo waphinde wazenzakalisa uAhabi esasizalisekiso sasithethiwe samfumana emfazweni wasala emfazweni wathi kubantu abaqhuba inqwelo ndiphuphene emkhosini ndimolehekile lo mfumene utolo ngenxa nawe lakufumana utolo xa ungayiphulaphuli imithetho kaThixo bendihalela siziyeke iprofession esinazo siziyeke izinto esiziphiwe kuThixo ezitangible izinto ezimaterialistic kodwa sikhangela ufefelo kaThixo sibe ngabathobekileyo sifane neEsile noYesu ekhwele ngaphezulu kwesile. Ndiyafuna ke ndinixelele uba uyanithanda uThixo uDagmo ubhala ingoma ebonakalisa uthando lukaThixo nento econfirm olfefe uthi xa ithetha pha ku227 athi Nkosi yami ubundithanda ekulahlekeni kwami Nkosi yami wamandulanda futhi emkhondweni wami ndafunyanwa Nkosi yami ilizwi lakho lingumkhanyiseli wami Nkosi yami ufefelo wakho lusisonwabiso sami mandingene Nkosi yami ndimthande ngoba siyedlula kulomhlaba athi Nkosi yami umoya wakho uyandingcwalisa athi Nkosi yami izulu lakho lona lilikhaya lami mandingene Nkosi yami sinqwenela ukungena ekhaya masikhwele enqoleni siwelele ngaphesheya ngoKristu Yesu inkosi yethu.